Pembongkaran gereja setang. Tapi ator bae, jang bikin rusak, e. Iya. Ator bae. Ator sini, di sini. Ambil, ambil. Ambil. Pembongkaran gereja setang di Gunung Nona. Ambil Om Cak dulu, Om Cak su gaya sih. Iya, iya, iya. Pembongkaran gereja setang di Gunung Nona. Ini rumahnya nih di Gunung Nona, pembongkaran gereja setang. Penyegelan. Penyegelan. Tempat peribadahan gereja setang. Gereja setang. Di Gunung Nona. Ini rumah ibadahnya. Gereja setang di Gunung Nona. Ini su dapa segel e, sudara-sudara di Gunung Nona, jang tiru gaya kaya macam bagini, su dapa segel akang rumah. Ih, bulu badan tabadiri e, setang banya di sini kapa? Kaks, ini apa? Kotong bongkar ka kotong segel? Segel. Segel langsung bongkar. Segel. Segel. Tenda. Segel. Bongkar tenda. Bongkar. Pembongkaran gereja setan di Gunung Nona. Bongkar. Di RCTI. Bongkar. Ini rumah ibadahnya nih. Basudara samua. Suara ini yang Ini dong pung tampa, ini dong pung tampa ibadah. Bongkar! Gereja setan di Gunung Nona. Kasi habis. Eh, jang beringat, jang beringat. Kumpul sa, katong biking api di situ, bakar dia pung, tapi yang katong perlu simpan, jangan ah. Jangan biking rusak yang itu. Bongkar kasi habis. Kumpul nanti dong datang ambil, dong datang ambil. Ini dong pung tampa-tampa akang dudu ni to, Apin? Iya. Tampa-tampa dudu par waktu akang ibadah. Dong ibadah di Gunung Nona sini, ibu pendeta kasi talanjang orang. Sementara dalam ibadah, basudara samua. Ini pembongkaran gereja setang. Di dalam utang-utang ini. Dalam utang. Dalam utang, pembongkaran gereja setang. Bongkar! Ini dong pung papan pa tampa dudu. Tampa ibadah. Ibadah sambil talanjang. Nanti dia datang, nanti ambil dia. Ibu pendeta dong pung ketua parampuang ka? Ini bilang katanya dia mau datang. Iya. Kalo macam yang ketua par parampuang, sementara ibadah talanjang. Hai, ibadah talanjang ini. Talanjang. Mana sapa sih bawa alpukat satu? Satu karung sana. Ini rumahnya nih, dalam utang, pembongkaran gereja setang. Di Gunung Nona. Ini rumahnya nih, rumah. Ini tampa ibadah. Pembongkaran gereja setang. Basudara samua lia. Jang tiru gaya macam bagini, tampa ibadah aliran sesat. Weh, awas beta kapala. Ambil dulu, ambil dulu. Pembongkaran gereja setang. Kaka e, kaka Apin. Aer yang sumbayang tu akang masih ada seng, yang ibu pendeta sumbayang? Ada, ada. Ya? Su abis? Su orang rumah. Bongkar kasi abis. Ini basudara. Sabar, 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 sabar. Ini basudara dong pung tampa beribadah dalam akar rumah ni. Ini. Ini dong pung tampa ibadah dalam rumah ni. Ni Adi, Adi, Adi. Ni tongka pintu bagini do, tongka pintu bagini. Se batamang beta do, beta rasa taku, barang dalam ini talalu. Buka pintu do, buka pintu. Apa buka pintu? Ini, tampa ibadah. Tampa ibadah sambil dong berhubungan apa gimana, seng tau lai ini. Pembongkaran gereja setang. Ini dong pung tampa sambil beribadah. Kamarnya dua, kamar dua. Ini. Rumah sama ini kaka? Seng, Bo, kayaknya rumah seng kapa. Barang rumah ini orang punya to, cuma dong pake par ini saja. Ini, basudara, ini dong pung aer-aer yang pengobatan ini samua. Aer-aer yang pengobatan. Aer pengobatan, ini botol-botol yang dong pengobatan samua ni. Ini pengobatan. Lah, ya, orang ini mana, kaka? Hah? Orang yang Woi! Ini dong pung aer-aer pengobatan, sudara. Ini gereja setang pung aer-aer samua. Ini. Ini dong pung botol-botol. Ini dong pung gereja setang pung barang-barang ni. Di Gunung Nona. Gunung Nona, kawasan Gunung Nona. RCTI. Ya. Om, Om, ini Om lagi apa, Om? Om, ini Om lagi apa? Lagi bongkar rumah. Bongkar apa? Bongkar rumah ibadah setang-setang. Ya, gereja setang pung tampa rumah. Pegang ini dolo, pegang ini, pegang ini dolo. Ini sudara dong, basudara e, samua lia ini dong pung tampa ibadah ni, bangun rumah dalam utang-utang. Ini basudara. Sudah pasegel samua. Seng bisa lai. Se pegang beta, pegang nanti beta nai. Se di sini lah. Nanti beta nai dolo. Mari. Ini pembongkaran gereja iblis. Aliran sesat di Gunung Nona. RCTI, kawasan Gunung Nona. Mau waktu sambil beribadah dong, sambil, ya, bagitulah. Ini tampa-tampanya nih. Ya, Bapa? Seng, ini seng bongkar rumah, bongkar dong pung tampa yang beribadah sa to. Yang dong tau pung tampa yang ibadah. Seng, barang katong su bicara deng orang yang pung rumah, antua bilang jang bongkar rumah. Bongkar yang dong bangun par dong sementara waktu macam ibadah ka, iya. Tadi dia mau bongkar akang, polisi tadi datang sini. Iya. Dia mau bongkar rumah. Seng, mau bongkar tampa itu. Iya. Tadi polisi datang. Iya, iya. Pak Jem, katong bongkar yang ini jua kapa e? Dapor. Hah? Seng, ini kan dong bangun samua ni, kalo ini kas turun. Tadi dia bilang mau tinggal, punya mau datang sini. Yang penting ke sana saja. Ini dong mau pake apa? Oh, iya, iya, iya. Orang yang punya tadi polisi datang. Iya, barang e, dong dari bawa nae, barang tadi telpon dong suruh nae to. Barang e. Iya, orang ada, barang orang lapor katanya kotong nae ni, katanya mau bakar rumah. Bapa Jago. Ada orang lapornya bagitu, katanya kotong ni, kotong mau bakar rumah. Padahal kotong ni seng ada maksud par bakar rumah, seng maksud ini, nae par bongkar ini sa dong tampa beribadah ni. Tadi dia su mo bongkar apa? Iya. Basudara, pembongkaran. Ini rumahnya ni, basudara samua. Ayo, masu dalam kayu-kayu lai. Dalam utang-utang ni, basudara. Ini rumahnya ni. Apa? Ada kuburan? Mana? Basudara, ada dong bilang ada dapa kuburan di pinggir rumah. Sabar e. Mana itu apa kuburan? Mana? Oh, itu. Oh. Ya, hampir. Tumpah aer tadi. Ah, seng. Tadi kan seng ada. Seng, kayaknya kuburan kapa? Tampa apa barang? Tadi. Oh, aer. Seng, kayaknya tana ini jang ampe kuburan kapa? Seng, maksudnya yang ini yang kayak galian baru nih. Jang sampe kuburan kapa? Hah? Om? Bukan kuburan. Tanah mati nih. Tanah mati. Tau, jang sampe ini kuburan kapa. Berbahaya. Di muka sudah. Seng, itu kas tinggal. Yang penting dia tabuka-tabuka bagitu supaya jang ada orang macam situ to. Apa di situ? Jang lai, jang caka-caka apa itu, kas tinggal. Su pigi. Dapa blokir ini, sudara-sudara. Rumah ditutup. Rumah ditutup. Bakar ka, bakar, bakar. Bakar supaya setang-setang lari. Kuasa kegelapan. Gereja setang dibongkar. Gereja setang dibongkar. Kawasan Gunung Nona. Jalan mau naik ke Siwan Paradise. Siwan Paradise ka? Paradise, Paradise. Ini bahan-bahannya nih dibakar. Ini gereja setang pung bahan-bahannya nih. Pa Jek, hari itu, ibu pendeta pung aer yang sumbayang tu kotong su siram su abis. Su siram rong rumah samua. Oh ya. Dalam utang, sudara-sudara e. Aliran sesat. Ini dong potong kayu yang papan ini par dong tampa dudu. Papan ini par tampa dudu. Ada berapa biji? Ada satu, dua, tiga. Tiga biji. Tiga biji par dong pung tampa dudu to. Ini dong bangun akang tampa dudu samua. Om Tompi e. Om Tompi. Su bongkar e, Om Tompi. Om Tompi seng nae, pokok tong bongkar akang sama-sama yo. Om e, paku itu kas tutup akang sadiki lai bole. Hela dong pung ini na, Miguel e. Hela dong pung ini patak, potong akang la pi bakarang sa. Pembongkaran gereja setang di Gunung Nona, RCTI. Kawasan, weh, ini su maso apa? Kawasan Jambu Tiga ka? Bapa RT. Ini su maso apa? Kawasan Jambu Tiga? Ka masih apa? Kawasan Jambu Tiga. BTN, BTN. BTN Jambu Tiga, gereja setang. Orang ibadah masa sambil pengobatan pigi kasi talanjang orang, bagimana lai, seng maso di akal. Ngakunya ibu pendeta, padahal nggak ada surat-suratnya, sampe di pos polisi, padahal mengakunya dukun. Setiap hari Jumat mandi kembang. Sampe di pos polisi mengakunya dukun, padahal mengaku pertama pendeta GPM. Seng tau tu, tapi kayaknya dong ada sementara ni pindah ka, dong tadi pindah ka mana, Pa Jek? Katanya dong ada pindah sementara di Kesia. Di Kesia. Jadi basudara, kalo basudara dong di Kesia, nanti basudara dong tes lia antua pung muka, beta pung nama Facebook, saya Ojon, beta ada kas maso antua pung foto tu. Parampuangnya yang ngaku jadi pendeta. Beta ada kas maso di beta pung Facebook, saya Ojon. Nanti bagikan dari beta tu supaya barang beta ada kas maso antua pung nama tu, Gandong e. Antua pung apa, antua pung foto di beta pung Facebook tu. Antua pung nama sapa? In apa? In Tamala. Ngaku jadi pendeta GPM, minta surat-surat seng ada, padahal bagini sampe di pos, sampe di kantor yang polisi mangaku dukun. Ini kawasannya nih, kawasannya, kawasan. Ini dong pung tampa beribadah su kosong, ini su bongkar samua, basudara. Ini dong pung tanam-tanaman, kasbi-kasbi ni. Hah? Apa ini, ini cabu samua? Ambe parang la, pameriakan samua sa. Eh, tapi jang bakar sabla sini, bakar sabla sini. Rumah nanti angus barang ini kan, bukan dong rumah, tapi dong tinggal jaga orang pung rumah. Dong masu, dong cari jiwa par datang beribadah di dong. Sambil beribadah, sambil abis beribadah, buka baju samua dan masu dalam kamar. Ini su dapa segel samua. Masyarakat su nai par segel akang rumah deng bongkar tampa ibadah. Ini nanti eso baru dong bale, baru dong bisa bakar ini. Tapi kayaknya katong bongkar atas sini langsung jua. Jangan, musti bongkar sini jua. Se turun angka bantu Mikel to, angka, apa, tarik itu to. Hah? Dong aer pengobatan ka apa? Tarek akang dek-dek wayang tu e, la pi bakar akang sa. Iyo, kamar itu di akang botol Aqua ada dua. Dong pung aer macam pengobatan, Om. Tadi beta ada kasi apa akang tu. Dong pung aer macam aer pengobatan. Maso dalam dong pung rumah, kotong bulu badan tabadiri, kaya rasa kaya setang sa dalam rumah mo bunu akang katong samua bagitu. Ini pembongkaran gereja iblis, antikris, aliran sesat. Basudara samua. Kalo malia ontua pung muka, beta ada kas masu di Facebook tu. Parampuang Ibu In Tamala. Tapi katanya dong sakarang ada pindah ka Kesia. Ini, bas, ini. Warga su nai bongkar akang samua ni. Dalam utang-utang. Misi, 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 misi. Ini su bakar dong pung barang-barang ni. Panas sih. Bapa jago. Ontua mangaku pendeta GPM, sampe di kantor apa? Yang polisi mangaku dukun. Iya, pendoa, pendoa, padahal bilang pendeta, sakarang sampe di bawa bilang dukun. Bunu orang su talalu banya sampe setang su biking kaya jadi gila. Dalam muka sa kaya orang gila. Ya sudah, dia bilang langsung dia rumah. Ini pembongkaran. Eh, jang sampe situ, jang sampe tadi tu kubur kapa, kubur. Api ne. Ini jang sampe kubur kapa? Ini ni kayaknya kubur kapa ini, di bawah ini. Ini kayaknya kubur kapa? Kayaknya kubur-kubur ini kayaknya bukang orang basar pung kapa, ini jang sampe kubur kapa? Bapa jago. Bapa jago lia ini jang sampe kayaknya kubur kapa? Yang timbunan ini nih kayaknya kubur kapa?